Халгын жашыларды Россияның писателер пергізінің члені Олег Шулбаев иң түзімні тоқ жатқан қос сөз ұстарының санында адылша. Қысқа жақты тұстың аразына ол ненже-ненже кінегі шарыха сығарыпсқан. Олар шұқтастың тарқының аймық тұрғыларына келшелер. Амды базоқ бір жаяшы тоқс хакас литературызын пайты. Ол ханыстың ерткін тұзы шоғылтып адылша. Анды түрт олардың постарының чухташчалары, постарының ханыстары, көлінісері, күзет жағын болғандары. Олардың болғанның жоғы, чоғы кетіп барған. Ана иди тетралогы болғанның кізінің жоғы алынжы чоғы болып барған. Анар төрт кізінің төрт тетралогы болып барышы. Книга Хакас Республиканың ұстық постарының Ақшылы Полази Сұлтанды жарық көрді. Автор тоғызын орыс тіліне тілбестіп салған. Ақшы болзы таңды да сығарыпзырға тимді. Ол Познанның книгаларын тілбесті бенже. Пушағынды поэт Юлия Тарабарованың орыс тілінің олғынырға пазылғын кебелістері Хакас тілінің алынжы шындының сығарылар. Оларны тілбестен Олег Шулбаев. Шая шыркізінің таңдағы күнге пөгінер оға көп. Бір тұста ол ненже-ненже тоғысынан айғасша. Сағымығы түстірді менің пасшын сақстаным толдыры. Ол ненже ақшым амда болдырдыр. Күзінің чолы қайдарды ақшызын позымында білбен жүрім. Ол оқ тұсты тұс жетпес мен ақшым, күз жетпес мен барым бәрді. Алай бі ақшы жоғылды. Ол үс проекилістер болды. Көп сағар жылдың толдыры болыр шық. Хынысының ерткен тұзы шоғылдып книга 300 санық сығарылды. Ол республиканың город аймақтарының библиотекаларын зар тарыдылар. Ана дек ағбында Хакасияның шаяшалар тұрысында сады зыпаларға жарир. Маңзірерға керек, садыға оға асқынақ экземпляр тұрғызылшы.